Icche janibonge Urubela Kassobe risibo hingirinei Buddho sasonot bhikkhu oye se sombonde. Namo Buddhaya, bekkunore patturu turu mor Sadhu Chakma YouTube channelot juni subscribe no golle tumi ei channel-o subscribe guri rageyo, jate poroborti video dol dol gurinei aro po para. Te Bhogoban Buddho Buddhotto lab goranar porendi tar ponchoborgiyo sissore desona goranar porobottide te Kassop nange risibo idu jeye te. Te sidu te jene je Kassop risi te olode sekkene tara joggo gotton. Joggo bolte sele tara agun pujo goronne sokkene. Ei se agun pujo gotte solat te tara jeyon. Jene je Buddhore deginei Kassop, iye se Kassope olode te hotte bile hitte ecchoj ba hi karone ecchoj, sedokke gurinei Kassope pijer gorer Bhogoban Buddhottun. Te hotte, "Mui idu ek ret hadebar sang." Te sedokke gurinei ekkan gorot royegoi Buddho. Siyot ikko sap elo, se sappo olode Buddhore no pude, te jiyegoi sottun. Er pore benne poronei aro tara gurinei Buddho ekkan sora parot boi agegoi. Se sora paranot olode te jano mogno guri agegoi. Er porendi indi Kassope tarar se ta sissogunore desona goranar porobottide Buddhore togai di te no dege. Te ta sissogunottun pijor hotte, "Iya Buddho jiyegoi nahi? Na no jaiyo." Ekko, te ekko sisso hotte, "Mui tare se sora parot jade dekkonge." Te Kassope te Buddho idu jeye. Buddho idu jene je holloide, iya, sidu odo thei pallen ba iye. Te Buddho hotte, "Mui disturb guribar no sang, tui je to sissogunore desona tito goror, te mui senotte sora parot ecchong." Te sidikke gurinei teyo sora parot bujilo iye, Rishi Kassope. Te er porendi bujinei buji Buddho tare ekko gurinei tattun tara hoda batta hode, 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 hode se puja parbon ninei hoda uttegoi. Te puja parbon ninei hoda udinei oi te Kassope hotte, Buddho hotte, "He Kassop, puja parbon gurinei ki manusi mukti lab goron?" Kassop hotte, "Ode Bhogoban." Te Bhogoban Buddho siyot ekkan udaharon dinei di hoyede, "Accha Kassop, ei soragan, ama moddhe je soragan age, sei soraganot juni ikko manuj degoj tui, puja parbon, ortat se panigan te par obatte hi gora puribo?" Te Rishi Kassope hotte, "He Buddho, kintu juni panigan juni gobin oide, tahole te sajurinei jei paribo. Te ar juni panigan juni sor oide, tahole adi adi jei paribo. Aro juni sajuribaro tar iye no hulode, tahole te noka nije paribo ekkan." Te Bhogoban Buddho hotte, judi te sini guribatte te raji no oi, ortat te sini mane te sajuri sajuri jebaro tattun mone no hor, aro tattun mone, tattun noka nejebaro mone no hor, adi adi jebaro mone no hor. Te sen sekkene hi obo? Te Kassope hotte, "He Buddho, tare do mohamurukko obak." Thik sen dokken puja parbon gorana Te juni hoide, se biktibo hoide, mui tobona gorong ba mui bor magong, ei onyo sora paran arokkan sora parloi egottor ok. Te sidikke gurinei tare murukko hoi. Te ei Bhogoban Buddho sot iyede, juni tor sil binoy juni dol noi di, ba tor adorsoani juni dol noi di, tahole puja parbonnoi mukti lab gorana sombhob noi, Bhogoban Buddho holo. Ei se hodani suninei suni upolobdhi guri parinei, er porendi Bhogoban Buddho sot 32-an riddhi degeye. Te riddhi deganar porendi ei sot te diginei, te er porendi te Kassobe, Urubela Kassop, te olode ei Bhogoban Buddho idu bhikkhu oye. Sittun duri tar nang gocchede olode Mohakassop. Bhogoban Buddhor sasonot ene. Te hello viewers, ba tumi ei video an olode bohut ekkan sikkamulok bisoy. Ortat ami olode ondho bisses gurinei puja parbon ba ami mone guri dei pujo gurile te ami mukto pebong, pujo no gurile ami mukto no pebong, se ekkan iye age. Te bekkune amar olode sil somadhi sroddhagani juni no thele ba ami juni dole dale sil no palele amar honodin te puja parbonnoi mukto pebar sombhob noi. Te senotte tumi dole dale sil palana ar dole dale sil palenei ekkorine olode porobottite dol dol kormo gorana. Ei senotte nirban je paribonge.